Sokotra'nın kurak yamaçlarında yalnız başına yükselen bu ağaç, her bir dalında sakladığı koyu kırmızı reçineyle adeta kanayan bir heykel gibi. Gövdesine dokunduğunuzda hissedeceğiniz pürüzlü kabuk, içinde sakladığı mucizevi ejderha kanının habercisi. Eski zamanların kâşifleri, yaraları bu reçineyle iyileştirir. Sanatçılar ise büyülü renkle tablolarını zenginleştirirdi. Keçilerin genç filizleri tüketmesi, iklim değişikliğinin sertleşen yaz ayları ve aşırı reçine toplama birer birer bu efsaneyi solgunlaştırıyor. İşte bu yüzden bugün, Sokotra'nın kalbinde bir parça olan ejderha kanı ağacını korumak, gelecek kuşaklara aktaracağımız en değerli efsane. Kim bilir, belki bir gün, siz de bu kırmızı gölgenin altında durup, doğanın kendi hikayesine kulak verirsiniz.